Assalamualaikum sanak. Kali kok kita ma ajak sanak ron kali liang piaman balia. Lah lamo pulo kita indak malewa sanak. Untuk sanak nan alun subscribe silakan di subscribe dulu sanak. Di follow pulo akun Instagram, Facebook, dan TikTok Cctv.pariaman ya sanak. Mau kasih banyak sanak. Bagaimana keseruan ron kita kali kok? Jangan lupa ditonton sampai habis ya sanak. Selamat menonton sanak.